Ini sepeda roda 3 ya. Wow. Robek. Ini sampai ber... Yang minta Tolong, ayo. Ayo, buka. baik ya. Ekspor juga bisa. Baik ya. Gede-gede. Apakah itu? Apa itu? Coba ditebak. Leon apa ini ya? Oh. Oh. Aduh. Wow. Nah, itu. Wah, ini motor yang ada rodanya. Mau kemana itu kira-kira? Mau beli koper aja terus. Iya, ada tanda. Iya benar. Aku juga mau beli. Orang 100 kilo bisa ya? Oh ini sih. Dudukan ini. Coba. Gini. Mana? Potong-potong dulu, gunting-gunting. Terus ini dari. Ah, terus ini. Nih kerja ini. Enggak, itu buat pisah. Pelan-pelan. Ah, dulu kembali dulu. Oh iya. Biar nggak sampai di depan. Ih, beratnya sama kayak Aget. Beda. Iya sama. Yang narik ini siapa? Bapak. Ini. Gue salah ngeliat. Bapak. Ho, ho, ho. Sini nih. Terus ini apa? Rosi mau apa yuk? Pengen yang ini semuanya. Tapi nggak mau yang secret jelek. Hitam. Aku gitu nggak suka yang ini. Langsung jangan marah. Wah, ini apa soalnya? Ambil. Orlen, orang ini mau marah. Tahu kamera ini. Anggap nih stroller. Wah, ini. Tajam. Memang itu ya dia ya. Itu ya, Dok, ya. Oh iya itu yang ini. Bisa nggak? Jangan lihat, merem matanya merem. Maka itu. Oh, itu bukan yang secret. Terus ya.